Барыын-биле Бай-Тайга. Каш бар, я? 37. 37 кем? Э, барыын аъттарже. Демнежип туруңар, аъттарны. Сес аъттан. Кирдиң бе? Каш-тыр? Ийи шерби бе? 17 хандыг ба? 17 хандыг. Ап, бак, аңдарып каан элей. Чеди ашкыр эле. Ам ол паспортну кылып турар шерик, ындыр. Паспорт. 17 хандыг. Мастер, мастер. Кайның аъды ол? Ча, чалгажып кир. Э, ары, ары, далашпаңар, далашпаңар. Ара, ана. 85-тир. А, мында. 85. 94. Э, мында санда бар. Ары, далашпаңар, далашпаңар. Айда кээр болду, ийе. 94 кире берди-ле. А, каш-тыр? 199, 196. 198 бар. 198, 196 база кире берди-ле. Ийе. 190. 500 келди. Чаа, шару. Адыр, адыр, далашпаңар. А, 20. 100 каш-тыр, я? А, 100. 117. Кирген. Каш-тыр? 153, 153. Арум аташты эрткен-дир, я. 43. 47. 43. 92. Ие бар анда, шагында үнер бис. Ие бар анда, айбас. 700. 700. Айда, чааз, ак барам, я! Ии, тамба дырдан. Мен ам чаа чаңгыс кымчылады айнган. Эң белен доруг чаваазы бо чей. О, тыртып каапты бо. Аъдың ам шииң айтып турар-ла аът-тыр, я. Ана булаа эдине эрес-даа. Эдине эрес деп каан аът-тыр. Шырбанмас эдине. Ол эн, ол, ана кадап калды-даа. Аъдың ана диин айтып турар, че. Уй, ай, ой, ана эрес. Оларда хаптар ордан ам бар одан. Аттынып каап, киилер бертер улаан. Чоруун ярады. Чырактай ярады атлазан хавар-ла болду. Бага теттирбестир. 63. 83 дугаарлыг. Хорват. Эртип каар! Үчүр чадаанамны дейни. Кайда чыгыр алды? 203, 5 дугаар. Дугаарның дугаарын көргөт. Айтан атталган кымның аты? Хомушку. Үт колхозун Кара-Чыраадан Монгуш Мергенниң доргады. Аът болза ам ук төөгүзүнден ам ээзин алгаш көөр болза. Улуг-Хем кожууннуң Дары-Сүрүң акинниң кара аъды келди. Россия Федерациязының алдарлыг тренери Куулар Кан-Демир Кан-ооловичиниң аъды-дыр, Кур-Чер суурдан. Ыры черим сеңээ. Салам большое. Как поживаешь, дорогой? Салам большое. Кандагар, Герат! Виват! Фаршатан, Шайтан! Виват! Всем вам, дорогие мои журавли! Виват! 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 Зарастают прозрачные Это всё снова Нарисуй что-нибудь на окне, что останется после меня. Это всё, что возьму я с собой. Две мечты да печали стакан, мы воскреснув допили до дна. Я не знаю, зачем тебе так правит мною дорога луна. Хорошей была. Посмотри на меня, не молчи. Крики чайки на белой стене, окольцованной чёрной луной. окне. И шепни на прощанье рекой. Это всё, что останется после меня. Это всё, что возьму я с собой. Это всё, что останется после меня. Это всё, что возьму я с собой. Две мечты да печали стакан. Мы, воскреснув, допили до дна. Я не знаю, зачем тебе дан. Правит мною дорога луна. И не плачь, если можешь, прости. Жизнь не сахар, а смерть нам не чай. Мне свою дорогу нести. До свидания, друг, и прощай. Это всё, что останется после меня. Это всё, что возьму я с собой. Это всё, что останется после меня. Это всё, что возьму я с собой.